qué me yo quiero tratas una mujer que así? Me ayude. Tú me dijiste que me tratarías como una reina, por eso dejé a mi mamá. Como una reina, pero si tú no tienes nada de reina, ¿cómo te voy a tratar como una reina? Hijita, ¿ya le diste agua a las ovejas? Ay, mamá, no molestes, ¿no ves que estoy hablando con mi novio? Aburrida ya me tienes. Ay, nada, me ayudas, nada, nada. Yo también estoy vieja, cansada y ahí tú nada, me ayudas. No molestes, mamá, andaslo sola. Ay, amor, esta vieja de mi mamá ya me tiene cansada ya. Ya me estoy animando de ir a vivir contigo. ¿En serio, amor, vas a venir a vivir conmigo? Tú me has dicho que me vas a tratar como una reina, ¿verdad? Hace tiempo te dije que vinieras, amor. Acá estuvieras como una reina. ¿Yo qué te voy a mandar a hacer? Tu mamá ahí te manda que le ayudes un montón de cosas. Amor, ¿y si vienes a llevarme este fin de semana nomás? Y amor, yo encantado. Si quieres, venga hoy día mismo. Yo vengo, te recojo. Ya, mi amor. Te espero el fin de semana entonces. Te cuidas, ¿ya? Chao. Hijita, ven, ayúdame a lavar los platos. A mí el agua fría me hace daño. Ay, mamá, tú solo enferma paras. Ya me tienes cansada. Me voy a ir de esta casa a un lugar donde me traten como la verdadera reina que soy. ¿A dónde te vas a ir, hijita? ¿Quién te va a tratar mejor que tu madre? La gente no va a ser como tu madre. Cuidadito, estás pensando gaferas. Ay, sí, qué lindo me tratas. Todos los días me pides que te ayude y ni siquiera me compras lo que quiero. Ya me tienes cansada, mamá. Mejor ya no quiero escucharte. Ay, hijita, ya no te voy a pedir nada, mejor ya, para que no te enojes con tu madre. Amor, por fin Hola, voy a ir amor. A vivir contigo. Esa vieja de mi mamá ya me tenía cansada. Yo te Gracias dije hace por sacarme de tiempo, ese infierno. Hace tiempo te querías llevar conmigo, tú no querías. Yo te voy a tratar como una reina, te voy a llevar el desayuno a la cama. Ay, qué lindo, como tú gracias, quieras. Amor. Así que vamos a mi casa. Vamos. Señora, buenos días. Buenos días. Acá está llevando mi novia. Primero de ellas, amorcito, ¿dónde estás? Pasado los 9 meses, sin vergüenza, ¿dónde estás? Janina. Oye, ¿qué has hecho todo el día? ¿No has lavado los platos? Mi ropa toda está sucia. No tengo nada que ponerme. Estoy enferma, me siento mal. Enferma. Todo el tiempo paras enferma, ¿no? Siempre estás con eso. ¿Para eso vienes acá a vivir conmigo? ¿Por qué me Yo quiero una mujer así? Que me ayude. Tú me dijiste que me tratarías como una reina, por eso dejé a mi mamá. Como una reina, pero si tú no tienes nada de reina, ¿cómo te voy a tratar como una reina? No haces nada, ni te peinas, ni te arreglas. En serio, si sigues así, yo me voy a buscar otra mujer, en serio. Todos los días tratas de hacerme sentir mal. ¿Yo qué te hice, amor? No me has hecho nada, pero no haces nada en la casa. Estás como un estorbo. Te estoy avisando, si no te arreglas, no haces las cosas, yo voy a buscar a otra mujer. Te estoy avisando nomás, ¿ya? En mi casa no hacía nada y me sentía aburrida con mi mamá. En esta casa hago de todo, aunque esté enferma, y no valoran. Creo que voy a regresar a mi casa. Yo sé que mi mamá siempre me va a recibir. Mami, mami. Hijita, llega, hijita, ¿has venido a visitarme? Ay, mamá, si supieras. Mami, te he venido a pedirte perdón por lo mala que he sido contigo. Sé que he sido una tonta, no te he hecho caso en todo lo que me decías. Perdóname, mamita. Esa persona siempre ha sido mala conmigo desde el primer momento en que me llevó a su casa. ¿Me perdona, mamita? Ay, hijita, yo siempre te he dicho, esta casa siempre va a ser de ti, las puertas de esta casa siempre van a estar abiertas para ti, hijita. No te preocupes, mamita, yo te entiendo, porque a esa edad así somos, mamita, pero no te preocupes, ¿ya, hijita? Muchas gracias, mamita, te prometo que voy a tratar de ser una mejor hija. Ya, hijita, yo también, mamacita.